RVA Zomi Chin Service panin ah Pasian thu le la ngai Khristu sungah a zahtak huai kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Lai Siangtho sim in ah Mate gelh sung pan hi a, a lian 11, a neu 20 pan 24 dong ahi hi. Tua sungah Topa Jesu in ah khuapi thumte ama tunga a uplupnate hangin ah gimsuakna a tun ding vai i za hi. A masa pen in ah en le hang bang kimu hiam cih leh Khorazin le Bethsaida khua, tuate tungah hong tung ding gimnate, bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah tua Khorazin le Bethsaida cih pen Galilee tui li gal a om khuate hi a, Topa Jesu zong tua lai munte ah Pasian thu tangko in na lamdangte tampi sem hi napi in ah ama i Pasian ahihna, Pasian Tapa ahihna, Messiah ahihna pen tua khuate in ah na sang lo ahih manin amaute tungah hong tung ding thu le late Topa Jesu in ah na gen kul hi. Lai Siangtho lui sunga khua nihte hi, Tyre le Sidon khuate kiangah tuni-a note zak, note muhte kigen le kibawl le amaute in ipi puansilh in ah vutte kinul in ah kisik kik ding hi ci-in ah Topa Jesu in na gen hi. Lai Siangtho lui sungah kamsangpa hi Isaiah le Ezekiel te in ah Pasian thu le late amau kiangah tangko in, ahi hangin ah amaute in um loin Pasian amaute tua khua nihte sungah tungah gimthuahnate na pia hi. Tua mah bangin tuni Topa Jesu in zong Khorazin le Bethsaida, Jew-te omna gam, Jew minamte omna gam, Galilee tuili gei-a om khuate ah zong Topa Jesu Pasian thu tangko in om hangin ah tua khua nihte in Topa Jesu na nial ahih manin, hih khua nihte Lai Siangtho lui sunga Tyre le Sidon khuate ah note muh, note zakte kigen le kibawl le hihte in ah note sangin ah upna lamah nei ding hi ci-in ah hih khua nihte a gen mah bangin, tua tham lo Topa Jesu in ah Capernaum khua zong pen na gen lai hi. Capernaum khua pen Topa Jesu na lamdang tampi a sepna a diakdiak in ah, kei pen vantung pan ah hong kumsuk, hong tuaksuk nuntakna khomun hi ing ci-in ah a tangkona mun hi napi in ah, tua Capernaum khuamite in ah Topa Jesu Pasian ahihna, Messiah ahihna na sang thei loin na om hi. Tua manin Topa Jesu in ah hih Capernaum khua pen Sodom, Lai Siangtho lui sunga Pasian thu le late a nuntakpih zo lo tuate tungah gimna a tung Sodom khua tawh na genteh leuleu hi. Sodom khua ah bangzah in ah Pasian thu le late a nuntakpih zo lo hangin ah, hih bang thu le late note mai-ah kibawl a piang thu le late tua hun lai in ah Sodom khua ah kibawl le hihte pen kisik kik ding hi. Ahi hang note in ah bang hangin kisik lo na hiam ci-in ah amau hih khua thumte tungah Topa Jesu in ah a thugennate eite i mu thei hi. Tua manin Topa Jesu Capernaum khua ah nungta in, Capernaum khua ah thugente, na lamdangte mi tampite mu napi in ah Pasian ahihna pen bang hangin ah um lo ci Topa Jesu in ah tuni in Lai Siangtho tungtawn ah mu thei hi. A diakdiak in Capernaum khua bang pen amah tua gam, tua khua sungah gamta ahih manin ah vanzah dongin pahtawina a ngah ding hangin ah, a uplupna hangin helkhuk sung tawng dongin ah na om ding hi ci-in ah, uplupna, uplahna hangin a thuak ding thute hong gen hi. Tua hi leh tuni thuzui nu le pa u le naute, tuni a Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho tungtawn in eite in zong Topa Jesu tawh kithuah in, ahi hangin eite nuntakna sungah i nuntakpih zawh kei leh hih khua thumte mah bangin, Khorazin, Bethsaida, Capernaum khuate mah bangin Topa Jesu i gensiatnate, tonate i thuak kha ding hi. Tua ahih manin eite in a za bek, a mu bek hi loin, i nuntakna sungah a nuntakpih zo tanu tapate i suah ding zong i hanciam ding, i kalsuan ding pen thupi mahmah hi. Topa Jesu nuntakna sungah eite in ah a thu le la bek hi loin, eima i nuntaknate tawh teci a pang zo, a nuntakpih zo ding Topa Jesu a deih ahih manin, mu bek tawh, i muh bek tawh hi tuan lo, i zak bek tawh hi tuan lo in ah, nuntakna sungah Pasian thu le late a nuntakpih zo tanu tapate suah zawh nang tuni Topa Jesu in ah Khorazin, Bethsaida le Kapernaum khuate tungah a gen mah bang ei mimal khat ciat tungah zong hong gen lai hi. Tua manin eite nuntakna sungah nuntak theih nang, Pasian thu le la sungah gamtat theih nang, i nuntak theih nang le tetti a pang zo tanu tapate suahtaw nang, khat le khat thungetna sungah kiphawk ciatin nuntakna sungah Topa Jesu i min, Pa Pasian i min na thangsak zo tanute tapate suahtaw nangin hanciam ciat ni ci-in hih zah tawh kihanthawn hi hang. Ka lungdam hi.